Pas dda ymlaen. O, a draws mae Ryan Reynolds, nath e ddim cael y bêl. Reynolds ar dacl Howard ar y llawr. Mae Alex Livesey yn penderfynu taw cerdyn coch yw'r penderfyniad, a mae Penybont lawr i 10 dyn, 19 munud ar y cloc. Jake Phillips ar arwydd. Cyfle, ac mae'n gol i Ben Nash. Phillips yn ei chrymanu ddi mewn. Ty Williams, y gol geidwad ifanc, yn aros ar ei linell. Neb yn cystadlu yn erbyn y cawr Ben Nash, a mae'n rhwydo i gol gyntaf o'r tymor. Prawf arall o amddiffyn ifanc Penybont. Uchel i'r awyr, Ty Williams yn dod amdani. Dyw hi ddim yn ei chael hi. A mae'r bêl yng nghefn y rhwyd a mae Cadwaladr sy'n hawlio'r gol. Ond Cadwaladr yn cyrraedd gynta ac oedd hi ar ei dalcen i'r gornel. Mar yn ei chodi ddi mlaen. Yn rhydd fan hyn, mae Nash y bêl yn cael ei tharo lawr. A mae'n gico'r smotyn. Y bêl yn cael ei tharo lawr gan y fraich. A felly fe fydd hi'n gico'r smotyn Alex Livesey yn gwneud y penderfyniad. Y gol geidwad 1 ar 15 oed yn chwarae yn ei gêm gynta dros Penybont. Cadwaladr yn erbyn Williams. O, oedd e'n agos, ond Cadwaladr yn sicrhau i ail o'r gêm. Y drydedd i'r Fflint. 2 funud cyn yr hanner. Penybont dim, y Fflint tair. Tweedy ar gigrydd. Cyfle i'r eilydd, o, chydig heibio'r postyn gan Jono Leo Lewis i gyfraniad cynta ers dod i'r ca hanner amser. A Leo Lewis oedd y cynta i ymateb. Sgiliau da gan Jack Carson i droi i ddyn. Chwaraewr wedi aros ar lawr i'r Fflint. Mewn tu ôl Rushton, o, rhaid i fe fod yn effro o dan bwysau Jonah Lewis.